Lagi ke channel yang penting momen dan jangan lupa bahagia guys. Karena di suasana senilai ini 7 Muli di acara akad nikah, alhamdulillah acara lancar guys. Dan alhamdulillah wa syukri alhamdulillah, dan di sini ternyata yang begitu kacau makhluknya Gusti Allah, yaitu adalah angin yang luar biasa, rahmat dan alamin guys. Ini jangan lupa bahagia guys. Dan ini salah satu dari Domas Kucluk. Dan itu OAP atau Darul. Jadi jangan lupa subscribe ya guys. Kembali channel Sing Penting Bombong, dan jangan lupa bahagia guys, kopi serbuk. Dan ini adalah Ajis Gembong Kali Singar Bombong ditinggal lunga guys. Dan katanya Darul itu adalah mabok.